Si tu perro se lame mucho las patitas, tienes que ver esto. Que se le amía constantemente las patas hasta producirse úlceras y no sabía el por qué. Le hice en cantidades de exámenes y no me aparecía absolutamente nada. Al utilizar este probiótico, pues, Neoblas, la perra en cuestión de 14 días dejó de lamerse y de producirse úlceras en la piel. ¿Ok? Es excelente. Te lo recomiendo 100%. Que tu perrito se lame excesivamente las patas muchas veces puede responder a problemas intestinales que se reflejan en el exterior como alergias, picazón e irritación, y se lame como un intento de aliviar su malestar. Pero puedes solucionarlo y mejor aún prevenirlo con nuestro probiótico para mascotas Biomix M1. ¿Cómo lo hace? Restablecerá el equilibrio de su microbiota, contribuirá a disminuir las alergias y reducirá la inflamación del intestino y de las almohadillas de las patitas de tu peludo. Si tu perro no deja de lamerse, escríbenos. Es momento de aliviar su malestar y fortalecer su sistema inmune con Biomix M1.